Не ол, маски жоқ отыр. Маски? Детектив. Мен екі сұрама жауап беріп қойды. Қаншада байқадыңдар маски жоқ болған? Мен ертемен тұрып ойғандым. Жұмысқа кетейін деп шымым кидім, үстім кидім. Досым екеуіміз жұмысқа кетеді десек. Маскім жоқ. Өңі қандай ле маскің? Көк түсті болды. Тапер болды шоны. Шеф. Көк. Іштеген Алматы болды, не болса болды. Кім бұл? Мен дос олам. Көптен бері чоғыт жасай задосын. Тават маски азыр. Do you speak English? Yeah. О, кімді ке? Бұл Нұрқұл деген досыз қой, біз менен көптен бері жоғы жақсы айтып қойшы досым, а? Қайықта ол? Англиске курсқа кеткен нәрте менен, мен білем қайықта екен. Кетті ұшыл жақ, ұшығырды. Басқа. Маскасында жүрлетші. Не олды тұршылық бұл? Емен көп насқын ұлдап кетші. Көп насқын жүрсін жаңа, деме? Басы жаңа тасын бұл? Құшында да 5 тау бірейді сар. Мұл маскесін аралатшы? Да, қойғыла балдар, әй! Қара кен. Жақшылап қора ғойсын, арам. Бұл мұны? Қылмыс жана жаза кодексінің 164-ші беренесі ойынша Макеши Болотбек Асаналиевич 8 жылға еркінен азаматтылға өкім шықты. Сен әнді үшін сұқталдың? Мен коррупция. 500 мың доллар мен қармалып, 2 жылға сотталдым. А сіз чі? А мен адам өлтіріп, 2 жыл сұрық. Сен чі?